Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya koumor elómdar ókkol, hár etebare. Íba alem ulamar elóm óile ók, Bormar taátot táiyore duniyabi elóm foille foruk. Lidari goille goruk, sivil sosaityor hanagiri goille goruk, muhaddisi goille goruk, modares wagaira salaile salok, tejarot goille goruk, zendilla asé eriya. Tóile hókumotor loiyore thana sairi ókkol loi mili tákile manúic óile ók. Ehón aite aite mosola ki, hákikot ki, buzí no faitté no faitté sáf gorí buzá aiccé de kiyén hoilé, 2012-or baade añáráre officially bedokól gorí diyé. Ki loiyore bedokól gorí faijjé? Borma azadi loi beccót añára foijjonto accílam de, añárar Gambiyaye sobut fottor pec goijjé. Ki loi bedokól ói faijjé hoilé, añáráre loi añára bedokól ói fari de, zai fari de rasta inor mazé giyé. Yáni añára koumoré hefazot goitto no saá de, saá no za de rul, híba añárar bútore kiccú maincóre golai di, lalsi di, kiccú maincór foicá hamai fare fán torkiyó gorí di, aijjó foijjonto Bormar bútore baáre beggún asé. Rasta íba dóra diyóre hítarar propaganda ziyán asé yían loiyóre Bangali félai loiyóre eri NVC luwáre añáráre bedokól goijjé. Tóile bedokól gorí baade ucádde háiya hái zetará NVC loiyé, zetará Cumeng tarár mesal dilam, edinna Cumeng tará dua NVC loiyóre parliament zai baade hálot dekédde bigora. Etebare zutiya gorí gór, 850 lak di gór tor besiyóre baáre neiliyé giyé. Yían tí ki, zetaráre lalsi dil, hétara yó buzí faijjé de ki añáráre táibolla, rakíbolla banai diyé de no, NVC dórai, iín loiyóre toba goríbo de. No lode ítararé adde, loiyé de ítararé yó toba goríbo de. Yían buzí fari, kiccú mani neili giyé de dekór. Tóile ehón rasta íbar mazé saidde Rohingya koumottú elóm foijjé de, elóm loiyóre koumor faida óde ham goríbar salahiyot, ideology tará banai faijjé né? Bilkúl no fare. Murubbi ókkol hókumotor bútore accíl, híntu neeli baáre yó de aiccé. Saidde hítarar bútore koumi hédmotor, koumi mustakbelor, koumor hefazot goronor rul diyan asé, yían fonná foillé yó fonná loiyóre tará zurai faronor mazé nakam de yían hísab gorí dehá zar. Tuáñrattú yó óde Bormar bútore bedicá dekíyore besakina gorí bas neeli agiyé goi. Aái zai baade yó Bormaye toba goríbo de yían hoói faijjó. Lekin de asé, bana foribó de ki, añárattú ówa foredde ki, yían mazé zaibolla óde ideology nozoriya elóme dahái no de tuáñrare. Tóile ehón Gambiyar kes fúrai zaibo ar 3 din baade. Tóile héçe zedún niki proposal ókkol haçahaçi óiye, beggún aiccé. Bormar torfóttu aiccé, tuáñrar torfóttu aiccé. Bormaye ziín dolil fonná pec goijjé, híin Bormaye hákikiyat de asóli dolil pec goijjé de no. Tuáñrar áta bana baiyé de, banaiya dolil pec gorí tuáñrare bedokóli goitté saiyé de óde. Kiyén hoilé, añáráre hoóde, 2.5 lak maincé NVC loiyé, Bangladecót asé de inottú NVC lowa foribó, añára NVC loiyóre ainnúm de. Yían hone, tuáñrar áta banai diyóre NVC lowa baidi, yíanoré dolil banai pec goijjé. Ar ek hotá, ARSAr mamela. ARSAr mamelar mazé ARSAye hók mutalaba goijjíl de. Hákiki manar mazé ziyán niki ARSAye hók mutalaba goijjé, yían óilde sóccair mazé goijjíl de. Yían ehón buzí faijjó falla tuáñra, naki buzí ehóno no fare de, dehá zar de hodúne. Kiyólla? Ehón no fare de yían kiyólla hoiyúm de. Tóile hákiki hók mutalaba goijjé de hétolla. Tóile ela ARSAye hók mutalaba goijjé de yían kiyólla hoóir hoóidde óile, ARSAye ziín Bormar hélaf karwai goijjé, zendiki 300 gañçi maijjé buli hoói Bormaye hoiyé. Lekin yían Toromor zobanar mazé, agor zobanar mazé, agor tifateriya. Bainlak wattú yó neki héle hoóde beci sual goijjé. Toré 300 gañçi maijjé hoór, kile maijjé de yíanor kada bidiyo dahá asé na? Hín hoóir ar dahái no fare, dahái de Ataulla sáb tará háñçar diya, duwá tiyar. Baade rasta lere ekzonor hánot ekzonor diyóre, diyan lamba do hín tin dahái. Marar bidiyo dahái no fare, tuáñrare hoité saidde. Tóile dahái no fare motor iín loi niki toré maijjé de. Iín corom sára hotá no né, iín loi re edún toré luksan gorí faribó, hoddin tor hókumotor iín hátiyar diya, thenin diyóre giya goijjé dé noó néki gáñthi, héen hoiyé uzan corom dil. Ehóno dóde Bormaye ar 30, 100, hoto hamla ar baráiye hoilé 44 guna hoó maijjé hoór. Ar ICJ r kuthor mazé. Tóile héçe yó hoódde hondilla tottú bidhiyu dahá maijjé dé yíanor. Tóile bidhiyu dahá héçe yó dóde iín pec goijjé. Iín pec goijjé ar iínor fúañti ar hodin ki diyé hoilé, oinno decór mazé hodin banaiyóre tanaiyóre goijjíl diya, yíano har hát Bormaye Ruáingar áta goráiye dé hát. Ekkán ki hoiyé dé, Ruáingar áta NVC dóra báiyore yíanoré dolil banaiyé Bangali dé yíanor. NVC dóra bái 2.5 lak maincé loiyé hoiyé yíanoré Ruáingar áta gorá bái yíanoré dolil banaiyé. Asás dolil zattú nái dé. Tóile iín ó dóde baár decór mazé hodin felastik telastik loi guñri undur gañtottú neeli teeli en ten goillé diya. Iín tin loiyóre daháiye dé ki, hóde baáttu iínoré golái diyé dé hoiyé. Kintu bútore edún ham goijjé hoór Ataullar. Ataullaye Bormar hélaf ekkán ham goittó giyé dé, yíanor bidhiyu ekkán Bormaye gorí no fare. Itará yó bidhiyu gorí no sare. Yíanor moksód ar sar ki, hukuk mutalaba gorón. Koumoré daháiyore thiañ tulón, cánti loón, foicá hamaibar pelan no dé, yían, yían tui buzí faijjó. Óto yían, né? Hé etebare ela Ruáinga koume, Ruáinga koumoré ziín néki goijjé yá, Bormaye ziyán, diyán dolil pec goijjé ICJ r mazé. Ekkán NVC r gán, yían ki tuáñra koumolla bálai goijjó? Siyasi héçe hár siyasatdan nái asé. Ibár no deké yá, felastik telastik loi hodún ikká tikká goillé dé yá hín tin na, yíano dolil pec goijjé. No faiyére, bútottu ítara toré hamla goijjé dé, yíanor dolil ba hoçé hoói no faiyére, eçiyar, ekkettu hodin, baáttu teli golai diyé dé, yían, yíanor banai diya, óto yíane. Tóile yíano ki tuáñra koumolla bálai goijjó? No goró. Hákikotor mazé, hár etebare ARSA re ki gorá giyé, attack gorá giyé. Attack kiyólla goijjó dé, attack gorá foittó bóle ICJ kuthottu gorá. ARSA re attack gorón mani fura Ruáinga koumor hukukor attack gorón. Ítara hukuk mutalaba goríballa uiththé, ítarare attack gorón mani Ruáinga koumor hukuk mutalaba goijjé dé ítara attack gorón. Hé etebare Gambiyaye, Gambiyar ezun giya ókkol asé, wukil ókkol asé dé, wukil ókkole yíanor hélaf no za. ARSA r hélaf kiyólla? ARSA r hélaf giri Ruáingar hélaf zaiyó dé. Tóile ela ARSA r hélaf giyó dé ítara ki Ruáingar hélaf giyó? Náki dé asé Ruáingar muwafakot giyó? Yíanor báfo goi. Héçe elómdar óti beggún sogór buriya. Óto yíane. Tui kiyór uore goijjó dé? Tuáñra ARSA re attack goijjó. Kiyór uore goijjó dé? Yíanor ká tuáñrattu waze dolil asé. Yían tuáñra ekkán establish goijjé Ruáingar hukuk mutalaba goríballa tuáñra ekkán banaiyíla dé, éilla ekkán kessú asé? Nái. Dahái no fare aij foijjonto. Ziyán duniyar bottún establish gorí no fare, nize dahái no faro, duniyar uore establish gorí no faro. Óto yíane, bafe, bafe de hotá. Tóile ehón buzá zadde, duniyar uore establish gorá no fari, tuáñra kessú no gorí, ARSA goijjé dé yíanot mazé attack gorón, tuáñra uggwá héndilla honó jamat, honó uggwá party tuli diyóre, Bormar hélaf, Mogor hélaf, hukukolla ham gorái dito no, ham gorái di no faron, tuli di no faronor moksód ki? Tuáñra hákikotor mazé nizor théng, nizor gór, nizor notok, yar fore yó tuáñra kiyóre dhoró de? Insáfore dhoró de. Adólore. Koumor bútore ze honó koumore, ze honó dece nizor koumore saladde, hítarar insáf mutabek. Óto yíane, hítarar insáfor ain zibá banaiyé, híbar hélaf goillé, híbare decór goddar korar diya za. Goddar korar di, noóile fáñci de, noóile zibon bór ziyól de, noóile de asé añdár górot rakí di. Zibá decórlla ze koume banaiyé kanun híbar hon ekkán hélafi goillé. Híbar hélafi gorón mani híba kanun híba kiyólla boinné de, kafere yó banaiyé, Bormaye yó banaiyé, Moge yó banaiyé, Hindu yó banaiyé, Kiristan yó banaiyé, Buddhist yó banaiyé, beggúne banaiyé. Kanun híba kiyólla banaiyé de, nizor koumore, nizor zobinor hukuk loiyóre, hítarar muácara mutabek, hítarar din mutabek hefazot gorí hoiyóre kanun híba banaiyé de. Íba hono Allaye tarare na diba mutabek soille nazel gorí diyé de no. Wohi dhali diyé de no. Nizor hukuk hefazot táke de, e rul yián hítarar akole banai loiyé de. Hé akolor banai, nizor banaiya sisor. Nizor banaiya kanunor hélaf goille manúic íbare kotol gore ítara. Manúic íbare ziyól de, zibon ziyól de. Kiyólla? Nizor zobinor hefazotolla, koumor hefazotolla, ítara dinor hefazotolla, muacarar hefazotolla, Islam loi baza no diddiya. Aijjó. Tóile añára musolman dawa gorír ela. Añára musolman, kilip becór, osubida nai. Añára musolman dawa gorír, musolman dawa gorír, Ruáingga dawa gorír, Ruáingga dawa gorír dé óile Ruáinggar hókuk mutalaba goijjé dé, hítarare thík kiyólla goijjé dé. Hítarar uottú kada establish goijjé, yar agottú hoibán establish goijjé, ar hítara goijjé dé, yanottú ar kada establish gorí, duniyairottú highlight gorí faijjó. Duniyai dóri fare dé endilla, duniyai yáre highlight gorí, highlight gorí, dóri ore Ruáinggar koumor hókuk mutalaba gorí fare dé, héndilla kada ham tuáñra deká faijjó. Siyasotdan óite loi, lidar ókkol óite loi, tonzim ókkol zedún guzori giyói, 20 40 bosóijja tonzim uddú asé, híin loi til loi deká faijjó. Tuáñrar ham yián loi, tuáñra Ruáinggar koumor hókuk mutalaba goijjó, goríballa goijjó dé, yián añára duniyai tuli dóijji, yián loi ere tuáñrar hókuk mutalaba goijjó dé, yián ore tuli dóijji. Híin hoi dóri, dórai faijjó aijjó foijjonto? No faro. Toi yar forok kiyólla attack gora giyé ARSA re? Tóile insáfore dhoraiyó dé, koumor bútore zobinor hefazot gorí, koumor bútore adole insáf kaim gorónnanoré tuáñra zendilla dhoraiyó, yíanor dhore ARSA re ki goijjó dé? Attack goijjó dé. Tóile dhora ké foijjé hoilé, insáf adde zobin loiyóre insáf kaim óile koum íbar bútore batfari, dagabazi, lagalagi, batfari gorí, borboriyot kaim gorí, foicá hamai há soli no fare. Tóile tuáñrar eradar mazé, susor mazé, nozoriyar mazé, batfari gorí, lagalagi gorí, soli faronor rul óiye dé, ar zonor gulam molli táile. Tuáñra dekkó dé. Beci komzur nozoriya, komzur ideology. Yíanolla tuáñra ki goijjó dé? Insáf no soó dé, insáfore dhoró dé, yían loiyóre ARSA re insáf giya goijjó dé. Attack goijjó dé. Accá, tóile insáfore dhoró ya, dhora diba. Adolore Allaye hoódde, وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Tuáñra hár etebare insáfore muntu ano, amanotore muntu ano, azadire muntu ano, zulumor muntu insáfore kaim goró, dhoror muntu amonore kaim goró, tongir muntu kúcalire faragotore kaim gorí dóro. Sairgán sis. Inore Allaye hoiyé diya. Ze honó koum kafer oddúa inore dóijje dé. Kafer oddúa in Kuranor hotá in loiyóre giyé dé. Óto na? Tóile inor hélaf insáfore dhoraiyóre, insáfore dhoraile híba ela Islamor mazé táke né? Ze ekkán insáf asé, insáf aññí no sai, gair insáf óile sola, yián Islamor mazé nái. Tóile añára tuáñra Islamor mazé ehón moloi sáb uggúa hoibá na? Nomaz no fore beça beçir dormiyanor mazé ehóno ki? Ítara oneggane otu telak ói zagói. Tóile tuáñra yó ziyán niki ekkán insáfore dhoraiyóre hók mutalaba goijjé dé ítarare attack gora, hókkore ujagor goríballa saiyé dé yíanore goittó no diyaré tíllo dé manúic. Tuáñra imanor bútore asó né? Tuáñra imanor bútore táiba? Ze maincé insáf, hókuk loiyóre insáf kaim goittó sar. Duniyar hár koume goijjé insáf kaim, ze koume hé koumor bútore. Héndilla yó ekkán hodún maincé tuáñrar bútore dóriyóre hókuk loi, zobine hókuk loiyóre insáf kaim goittó saiyé dé ítarare attack goron mane tuáñra insáfore dhoróiya, insáf no soóiya. Tóile insáf no soóiya óile tuáñra musolman on né? Íba moloi ók, mastor ók, siyasotdan ók, kolejin ók, zendilla óibou, eçé moloi hodún asé, zañça furinor bari. Óto yó né? Ela sógoi na. Tóile hétolla Bin Baze hoiyé dé ki, koumor nuksan óde ham goillé, international fatowa, koumor nuksan óde ham goillé, musolman kafer zite dé ham goillé, híin allulu, híin otu kafer ói zagói, en hoiyé dé, e otu kafer. Bofok ela fatu buri abul rabasar, hotá dur hoi diya. Kiyólla duniyar high court or mazé ziyán goijjé yíanor taid giya giyé dé yíanor mukhalefot no goré. Kintu tuáñra goijjó. Hétolla hoi dé aijja hotá yían. Hotá ana foredde ciyar asá. Añárar eçé insáf allulu no saá de eggúa asé. Ar eggúa insáfor bútore táke honikka muúntu foijjé nainsáfi ma ciyar asá. Hotá ene, ciyar asá iyóre hókkanor aito no de. Cóksiyot sai, ciyar asai, Íba age dhoóñr manúic accíl, ukada accíl, sekretari accíl, ruasgiri accíl, ítara dhoóñr hándani, íbattú foicá asé, íbattú elóm accíl, ezzone hoóñtte ekkán toré bálai goijjíl, yián ehón saádde, ehón saádde yián honó bálai noó, kintu ó age goijjíl de yiánor reayet goríyore insáfore nosá. Uggúa allul inkar gorá insáfore nosá asé, ar uggúa ciyára saáiyor insáfore nosá de asé. Ibá yó hóraf ódde, ibá yó hom hóraf noó de, kaferor zagar mazé. Kiyén hoilé, Abu Talib huzuror sasa beci hédmot goijjé, faillé dóille, híbare ducmon ókkole hámla goitté saiyé de, ibá insáf foilé bella sar Mokkar mazé, héçe fana diyé, híbar muúntu giya goijjé, lekin ibá iman no ané. Ibá ki saiyóre iman no ané de? Ciyára saiyóre. Mokkar mazé dhoóñr hándan ókkolor uggúa roís manúic, héndilla dhoóñr dhoóñr hándan ókkolor mazé roís ókkol accíl. Hé zagar mazé uçók buçók gorá goijjé de uggúa manúic. Kintu báifut insáf sóiya bola báifutore, báifute saát de yiánor mazé báifutore kawa goijjé, híbare saiyóre báifute giya goijjé. Lekin híbaye oinno zonor ciyára saiyóre iman no ané. Tóile yián óibo sáf sutura hotá, zettún ibá imanor hotá ibá, accá, huzuror bicí saiyé ekana utire añára muúntu aní ela. Riayet gorá. Ziyán ehón hoilam eri. Riayet gorá. Allar nobire faillé dóille modot goijjé, kintu insáfor mazé no aiyé. Ela ibá kiyór hókumor mazé? Óde kaferor hókumot. Iman hóde yián dhoóñr sis, insáf hóde yián dhoóñr sis. Noóile tottú sáf sutura ekule za foribó, noóile okule za foribó. Mazé mazé honódin táki no faribi. Toi kissú moloi ókkole, nafahám moloi ókkole ki hoó? Hóde bicí faillé taillé, ciyára saiyóre fala, faillé de yián falar zagat asé. Apni zagar mazé yián sób duniyar mazé fabi tui. Lekin ciyára saiyóre kotá ziyán fáisala dito hoór, honódin ciyára saiyóre fáisala no diba. Nái de iín, duniyar mazé nái de ciyára sai fáisala don. Etebare iínoré buzí loiba, Allaye toufik douk. Sáf sutura insáfore kaim gorí óiya bono. Hár maacrar mazé, hár somazor mazé, hár gustir mazé, hár elakar mazé, ze honó giyar mazé insáfore saiyóre giya goríba. Eçiya, eçiya itarar mesal di. Ze honó hotá hoór, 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 hoór. Honikka zodi insáfor baáre giyé de óile, ente beyan hoiyóre zonor zera goré. Hóde nizamud daular ehteram goron beci zorurot. Nizamud daular tui solot diba, mane nizamud daular ehteram asé né? Dece kaim goijjé de kanun íbar ehteram asé né? De koumor hefazot lla kaim goijjé de íbar ehteram asé né? Nái, no tákle ente hóbordar. Ente zubanottú dá no lore eén hoó de. Tiya yián ki insáf? Kanun hoó de, kanun ta fit goron, koumor uore insáfore fit goron. Yiánor beci ki goijjó? Hámica nozor diyé ekká. Honó ulumar, honó siyasotdanor, honó foicáwalar riyayet uddá no goríba. Insáfore kaim gorá foredde óile kúcir sáñte, jozbar sáñte kaim goríba hukukore. Yiánor mazé tuáñr kamiyabi, yiánor mazé tuáñr anewala nosolor mustakbelor kamiyabi. Allar kamiyabi, din, duniyar, ahérator beggúnor kamiyabi yián. Etolla gom gorí fikir goríba. Tinnán sizore gom gorí saiba. Adolore uottú rakíba. Nainsáfi no soiyóre bilkúl rod goríba. Ciyára saiyóre insáfor, insáfo no, uikká no, uikká no, ciyára sai fásala zodi itarar, ciyárare no loiba. Honódin no loiba.